โอ้แต่โจโจเลยโอ้เจ๊เบบีเบสตาเบบีเบลาวากาเบบีเบเนี่ยมาไหนกันมาใจเดียวพอใจเบบีเบเนาะปะกงว่ามาสอบเพื่อนที่สอบคดีเดียวน้องพี่รู้มากูเล่าเราผมเวจินานเนี่ยตัวมีอะไรกูเนาะตัวมีอะไรโอ้อันนี้เจ้าอาตาเจ้ากูเนี่ยพี่รู้มาเล่าได้กองว่าเป็นรู้มากองสองกองพี่มาไม่รู้คุยจ้าจ้ามาคุยจ้าจ้ามา ยี่อะไรหรอมีอะไรอยู่นายงานกูชิดได้สิลีดามีบาร์เร่เลยเช่นขนาดปีนายเต้นรูรูมิวเนี่ยสกับพี่กูไม่เนี่ยเนี่ยไงปีนายมาลาบีอะไรจันโอดีตามันปีดูบาร์เลยนายงานชิดจูดลูเลยกูจินเดียร์ละกันดูบาร์เลยลูมีอะไรตัวกูเลยต้องขยันละอาณาบาร์เร่เลยน่าเสียสกับเชยมียาลูมาปีเลยลีดามีดูบาร์เลยวุ้ยยามีดูบาร์เลยอ่ะมีอะไรจันโอ้กูอ่ะตัวช่วยเนี่ยเปลี่ยนเอายี่เมนอ่ะผมเปลี่ยนสบายมาเอายี่ไปเลยมาบอกอ่ะลูกเว้ยขนาดลีดตั
ာဓမင်းကိုမစားဘူးအဲကျွန်တော်ဘာပေါ့နော်နားထောင်ခိုင်းနေတာတခုရှိရပေါ့နော်ညီကောင်တမတွေအကျိုးလည်းမြုပ်စီခြင်းပေါ့ဟိုဒါကတော့ဟိုဘာလို့လဲဆိုတော့မြန်မာပြည်ကအမှန်တရားဆိုရင်ကြောက်နေလားမသိဘူးကမြန်မာတွေပေါ့နော်မြန်မာတွေဗမာတွေပေါ့အမှန်တရားဆိုရင်ကြောက်နေလားမသိဘူးအမှန်တရားကိုကြောက်တဲ့လူကြောက်တဲ့လူတွေရှိနေတွေ့ဒီတိုင်းပြည်ကအမှန်တရားကိုကြောက်တယ်ပြီးရင်ကိုလှုပ်တဲ့ကင်နာတွေကိုဖုံးကွယ်ခြင်းတယ်ကိုလှုပ်တဲ့စောက်ပြစ်ကိုဖုံးကွယ်ပြီးတော့မှနော်တချို့ဆိုလို့ရှိရင်ရဲပဲဖြစ်ဖြစ်စစ်သားပဲဖြစ်ဖြစ်ရင်နှိမ့်ပဲဖြစ်ဖြစ်ကိုလှုပ်တဲ့စောက်ပြစ်ကိုဖုံးကွယ်ပြီးတော့မှသူများစောက်ပြစ်ကိုကြတော့လူကြီးကိုသွားပြောခြင်းတဲ့ကောင်းနေရှိတယ်ဒီတိုင်းပြည်သလားဒီတိုင်းပြည်မှာဒီလိုလူတွေရှိလို့မထိုးတတ်တာဒီတိုင်းပြည်မှာဒီလိုလူအောက်တန်းစားတွေနော်မခုံးပေါ်မှာအပွင့်တွေပဲတင်နေအခက်တွေပဲတင်နေစောက်ကူဆိုင်စရာလည်းမလိုဘူးနော်သူတို့ကလည်းစောက်ကူဆိုင်ခံရမယ်ဟိုပေါ့နော်ဟိုအထဲမှာမပါဘူးသူ့လို့သူ့လို့ကိုယ်လို့ကိုယ်လို့ပဲသူတို့လှုပ်တယ်ဆိုတာတိုင်းပြည်တွေလှုပ်တယ်ဆိုရင်တိုင်းပြည်တွေလှုပ်နော်ကိုချိုးမရှာနဲ့ကိုချိုးရှာတယ်ဆိုရင်တန်လေးကြရင်ဘူးပေါ်သူတို့ပေါ်မှာပဲကြိုက်တဲ့ကောင်နဲ့ကြိုက်တဲ့လောက်ပိုင်ကွာကျွန်တော်ပြောချင်တာသိရမလားကျွန်တော်လည်းစောက်ကူမဆိုင်ဘူးနော်ကြိုက်တဲ့ကောင်နဲ့ကြိုက်တဲ့လောက်ပိုင်နော်လူဆိုတာထောင်ထဲကိုခင်ဗျာတစ်သက်လုံးထည့်ထားလို့မရဘူးနော်ကျွန်တော်နိုင်ငံရေးလောက်တာမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်အမှန်တရားလောက်တဲ့ကောင်နော်အဲ့တော့နိုင်ငံရေးလောက်တာမဟုတ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တခါတလေကြာရင်ကျွန်တော်ပောက်ကွဲတာတွေပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးတွေရှိတယ်ဆိုတာပြောပြချင်တာနော်ဟိုပေါ့ဟိုကြိုက်သလောက်ပိုင်နော်ပိုင်သူ့ဘာသူဘိုးဘယ်လောက်စင်းတီကိုပဲပိုင်ပါများမြန်မာတနိုင်ငံလုံးပဲသူပိုင်ပိုင်နော်သူမားရင်သူ့ကိုပြောခွင့်ရှိတယ်ပြောခွင့်ရှိရင်ပြောတဲ့လူတယောက်ကဝေဖန်လူတရားကဝေဖန်ပိုင်ခွင့်ဝေဖန်ပိုင်ခွင့်ရှိတယ်ဟုတ်တယ်မဟုတ်ဘူးဆိုတာကိုကိုယ့်ဘာကိုသုံးသက်စဉ်းစားပြုငါဘာလုပ်နေလဲဘာညာဆိုပြီးတော့မှတခုပေါ့နော်ဟိုတချို့ဆိုလဲဟိုရဲပဲဖြစ်ဖြစ်စစ်သားပဲဖြစ်ဖြစ်လာဝကပဲဖြစ်ဖြစ်မြန်မာနိုင်ငံမှာကြိုက်တဲ့အဖွဲ့အစည်းပဲဖြစ်ဖြစ်နော်ပကုံးပေါ်မှာစောက်ပွင့်တွေစောက်ခက်တွေတင်သွားပြီးတော့မှကိုလှုပ်တာကိုဖုံးဝဲကျင်တာနဲ့သူများကိုနော်သူများရဲ့ဟိုအားနေချက်အားသာချက်ကိုနင်းပြီးတော့မှလှုပ်တဲ့ကောင်ကဘယ်တော့မှခေါင်းဆောင်ကောင်ဖြစ်မှာမလို့ခွေးကြကြမှာခွေးကြကြမှာနော်ကျွန်တော်ပြောပြီးသားကျွန်တော်မရဘူးကျွန်တော်တခါလေကြရင်ပေါ့နော်စောက်ကူလည်းမဆိုင်ဘူးနော်ကျွန်တော်ထောင်ထဲထည့်မယ်ဆို905နဲ့ဗနနေထည့်မယ်3နှစ်လားအပြည့်ခံလိုက်မယ်အခုလာဖမ်းလိုက်အေးအမှန်တရားကိုဆက်လက်ပြောမယ်ကျွန်တော်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ကတက်မတော်ကိုချစ်တယ်တက်မတော်သားတွေကိုချစ်တယ်ကျွန်တော်တက်မတော်ကိုချစ်တယ်တက်မတော်သားတွေကိုချစ်တယ်လို့ပြောတာနော်ကျွန်တော်လူပုဂ္ဂိုလ်ဆွဲပြီးတော့ပြောတာမဟုတ်ဘူးနော်ကျွန်တော်ဦးမရောင်နိုင်ကိုလည်းချစ်စရာမလိုဘူးဦးမရောင်နိုင်ကိုချစ်စရာမလိုသလိုနာမည်နာမတက်ပြီးတော့မှဘယ်ပုဂ္ဂိုလ်တစ်ခုတောင်မှကျွန်တော်ချစ်စရာမလိုဘူးဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ဒီတက်မတော်နဲ့တက်မတော်သားတွေကိုချစ်တာတက်မတော်ကိုချစ်တယ်တက်မတော်သားတွေကိုချစ်တယ်စောက်သုံးမကြရင်စောက်သုံးမကြဆိုပြောရမှာကဘသူနေနေပြောရမှာပဲဟုတ်တယ်မလားနော်အဲ့လိုမျိုးဟာငါထိမှကြောက်လို့သူ့ထိမှကြောက်လို့မပြောရဲဘူးဆိုရင်ဒီကောင်တွေလှုပ်တိုင်းခံနေရအောင်ကျုပ်တို့ကစောင့်မျိုးမဟုတ်ဘူးနော်ပြည်သူလူထုတွေကစီကံမလိုက်တာလို့စောက်သုံးမကြလည်းပြောမှာပဲဟုတ်လားရဲတွေကလူတွေစောက်သုံးမကြလည်းပြောမှာပဲရှင်နေတဲ့လူတွေစောက်သုံးမကြလည်းပြောမှာပဲဟုတ်လားပြောခွင့်ရှိတယ်လေဗျာပြည်သူလေးပြောတော့ပြည်သူနဲ့အတူလက်တွဲကူဆိုအခုဦးမရောင်လိုက်ပြောတာပြည်သူသားအမိပြည်သူသားအဖလို့ဦးစားမင်းဆွေပြောထားတယ်ဟုတ်လားနော်ဦးမရောင်လိုက်ပါလေDSC ပတ်စဉ်65တင်တဲ့စင်ပွဲမှာပြည်သူသားအမိပြည်သူသားအဖလို့ပြောတာမှန်လားအဲ့ဒါဆိုရင်ကြံတဲ့လူတွေကအေးဆေးနေလိုက်မဟုတ်တာမလုပ်နဲ့ဟုတ်တာပဲလို့နော်စော်ဘုံရင်စောက်ကြီးကိုမဆိုင်ဘူးလို့ပြောလိုက်တယ်နော်မင်းတို့ကမင်းတို့ဘာကောင်ဖြစ်ဖြစ်မဟုတ်ကျွန်တော်ဒါပြောတာအကြောင်းရှိတယ်နော်အကြောင်းရှိလို့ပြောတာနော်ကိုယ့်ရဲ့ပခုံးပေါ်မှာဟိုယာရုယာကန်တွေတင်ထားတယ်ကိုယ့်ရဲ့ဟိုမှာတင်ထားပြီးတော့မှငါလှုပ်လို့ရတယ်ငါပြောလိုက်လို့ဖြစ်တယ်ဆိုပြီးတော့လူကြီးနဲ့ပိုင်နေပါ냐ဆိုပြီးတော့ဟိုစောက်ပုံမလာတဲ့ဟိုဟိုလိုမျိုးပြောရင်တော့ဘောပဲလို့ပြောမယ်နော်ရှင်းရှင်းပဲနော်ဘယ်ကောင်းမှစောက်ကူဆိုင်စာအကြောင်းမရှိဘူးနော်တက်မတော်ကိုမိကိုပြီးတော့ထမင်းစားနေရကောင်လည်းမဟုတ်ဘူးနော်တက်မတော်ကပေးစာကန်းစာကျွေးပြီးတော့မှစားနေရကောင်လည်းမဟုတ်ဘူးအတေးကားကနိုင်ငံတနိုင်ငံမှာတက်မတော်ဆိုတာမရှိမဖြစ်လိုအပ်တယ်
Hello? Malaya. No? Naga dan naga macam mana usulah macam siapa keluar de? Yes usulah macam siapa keluar de? Sinden usulah macam siapa keluar de? Naimi tu naimi dua, naga dan naga dua ka? No? Hari dua. No? Macam siapa keluar de? Apa esir ya? Sikan si bulu de? No? Time itu kau kau bermain sobiro macam sejak dia bermain, jadi bermain, jadi bermain. Kau ye ada, kau ye mida tu kau dah ilah lom ni dia kau ni ada, boleh belu bermain. Di lain mah boleh belu, teh belu lah, siang lah. Oh, lain sura, kau macam Facebook di ni sura kah? Oh, do suci kah? Cepat ni ya, ni mah lisan ada yang baby jom mah Facebook pun bermain. Oh, dah macam mana Facebook di ni ni pergi dah, macam apa sih deh? Oh, dah macam lah. Oh, macam yang kau macam lu sih jene, oh. 慢慢干干，没了，过慢慢那么过么好了，漏啥了，好家伙，俺娘的嘛叫皮罗嘛，然后过么好慢慢那里漏皮罗，过我家如果不皮罗，我有皮罗嘛，然后皮罗的漏皮来，皮罗的不得了搞的哟，然后烧山有皮罗漏皮来，然后俺们没有搞的，新的对，然后俺们皮罗的新的对，我们要来这样做的，新鲜的呗，哦，哦，俺们没有包点呗，然后白皮的嘛白嘛那个，叫那表皮的。 เนาะปีดูดาไม่ปีดูดาพาลูกไม่ยอมเลยเปล่าตัวแต่เนี่ยปีดูเล็ดเวกูจันนโรดีเนี่ยดีเจนี่แต่มาเราวันนี้เปล่าจันนโรดีเปล่าปีดาจันนโรดีไม่ยอมเลยอุดมศรีอุเคนอยู่ในแต่เรื่องนี้กันละมีกวาดูความไม่อยากบูเนาะจันนโรดีเนี่ยดีเจนี่อะกูแต่มาเราอะกูโลนายงานเราดีได้ไม่อะกูโลแชมป์เนี่ยเราไปมาเสบวยดิสกายมาเสบวยดิยักายมาเสบวยดิมาคุยมาเสบวยดิกายมาเสบวยดิกายมาเสบวยดิเพียงในเป็นมาเลยโกโก้อเมริกาโก้เปลี่ยนสวยลู อาเป็นเท่ากันนี่แหละที่อาชีพนี้นี่กูมองมาพิจารณาเลยอารมณ์เวรเนี่ยจันนโรดได้ไหนนะจันนโรดูเวรเลยจันนโรดูเวรเลยเนาะเช่นนะจันนโรดูเวรเลยเนาะที่เฟซบุ๊กดีอ่ะเขามาจีบดูเราไม่จีบเนาะแต่เราไม่เลยชีวิตเราไปเฟซบุ๊กดีด้วยรู้ยาวได้ยาวได้ที่พูดพิจารณาเนาะสบายไปเลยสองจีเนาะพวกเราไปเลยสองจีที่เราไปเลยสองจีสุดาชีวิตเนาะเช่นนี้เปล่าโกงมาโอ้ไม่มาหน้ามาเปลี่ยนด้วยเนาะโกงมาหน้าเรียบเปลี่ยนด้วยหน้าเปลี่ยนหน้าชีว
里，山里带了来对来，行了，来对来。大妹妹，没弄老的老干，没弄慢的来说，没弄三楼，没弄慢慢，我说比如我少别人拿下来，少给我们三五，行了喏，拿下来，碰那边的两位被他被他，喏，那就我白讲嘛，看见见讲嘛，把我，我老老家来说比如老里边老表妹话，白讲没你的，行了，喏。少个过路里子爱呢，阿那钱子爱么生呢？阿那钱子爱生呢？讲你阿罗宝贝阿没？哦，没罗宝贝，要打么啦？不讲我嘛，不你看你对么的呢？掉钱偷么啦？偷没？行啦，哎，过么好打么？老打么？过么好么？么难？单笔耶，阿那爷爷过，过下几大嘞？下如何宝嘛？大呀你嘞，聪明你嘞，比如露露讲啊，讲就么露皮呢？我露皮把么做下嘞？说比多，哎啦阿那些没？真的喏，我老人家嘞，我爸多少从那边得多少毛，啊那是啥，啊那是啥来，喏，哦，台湾没有表露嘞，瑞幸露比较嘛，偏家跟露站那个那么表嘞，来过啥呢？手里拿着，提供发票嘞，提供收款的呀啦，后来毛了就提前拿着，喏，提供我单笔工呀，工就被表皮你呀，喏，这种表皮的，谁在干谁打掉呢？这种路谁打掉呢？没丢，把路没丢了的啦，谁在干谁打掉啊？当然是的呀，都搞怪不？都也没打住，搞怪不？当然是的。这喏嘛，滴落钱卡没有嘛，喏，滴落钱卡没有嘛，这么多偷看嘛的，这么多哪里有七八的，啊，古人都弄的哪里阿龙第八的，喏，阿龙都讲没有那弄的，所以喏，不会也没落来的，行了，这喏嘛，把奶奶妈咪收，行了，奶奶自己也没落，有来没收，这喏干米肉，这喏金龙那大面的阿伯，喏，挨到没落家路的阿那里死的。没有会计的，别会计的，别别，这种表皮的，实在写信的，老话讲，啊，巴黎巴黎，密码密码都啊，会计密码退欧的巴黎哪里，喏，旧赛季少涨了没有，喏，没有买的要正面努力，单面有正面努力作用，没有漏下的那边罗马记录少涨了，行了，这种我俩表都为了，买的那些老话讲，啊啦，来在西亚嘛，来在西亚，旅游垃圾，来在么西呢，没少钱呢，来在西罗亚了。喏，来在西罗亚啦，你罗曼的阿米罗表嘞，表嘞讲，拉带没有姐姐帮拉带开来的，卢曼西啦，卢曼西拉带开来，没有奥丹沙生么会呢？嘿啊，卢约安那干么的要做生做卫生啦，对的么啦？对的，
阿皮罗，他阿曼的阿贝，星星的贝，喏，哎，叫做哥哥哥雷达罗嘛，喏，俺们后头罗达有六级地段嘛，就，他们后头说那宝贝阿妹都不要来没，喏，没毛达罗也没毛达罗达啵，哪些人识啵，好点没啦？俺来说不会，奶奶阿皮拉来讲，我少给我们啥有，喏，阿曼说阿哥罗达不要没，喏，没那么暴力的功夫没话，行了。大卫，你妈那个嘛，你罗么什么嘛呢？路的路人哪里？这些路人哪里？谁给的？路的谁给的？喏，国家罗大的，对面家罗哪的？对面表的嘛的要叫罗漂不要嘛？哥哥不顾累了嘛，叫罗叫不要嘛？好罗罗地罗罗的，喏，是噶表罗嘛的啊？人表罗些，没罗的啊？啥呢？不得罗呗？路来呢嘛？喏，阿咱们罗单位嘛，多着的，一样没啦？不算细，不算细的工钱帮啥的，喏、哦，比对我们几乎，喏、哦，比对啊，比对啊，都细的做了，细的，比对啊，掏款的也不要来特别的，啊，把怎么样把米弄，怎么样过来米拿把人拉我们，米拿没拿么老的，我把过谁包，好点么啦，大妈大米讲年年嘛包，那么多大米不如年年嘛嘞，啊，好点么啦，啊，我留的欧拉比嘞，我谁别的，反正我没得有，他帮你问了啦，我没得有，问了啦没得有，就来不留的阿罗嘞，不留的年罗嘞，好啦。一家那里啊，罗一家嘛啵，好点么啦？今朝我打的屋里要来表么？今朝你妈逼，俺娘家路工弄表完咯。啊，哎讲今朝我讲的，哎讲说我一说来讲话，表你啦，啊，老外家里来表你的，啊不，爷来表，谁来表你？哈，谁爷来表谁来表？今朝我那边在比表啥么屋里？给你嘛不生，没帮你谁的，好啦，没帮你嘛把你不生就当当的，没帮你嘛把屋都盘不哈。哎呀，我给个讲，你话别的，那别的没拿六百来的，我拿六万，我是打麻木了。我拿是打做，我都没准备拿，我当没。哎，咱们当前这边工农盘皮我们，没帮你们把盘麻不把皮了。你们那个那边没帮你把麻不？好了，估计开店的也请你，你到底比第二的吧？当前的都帮你洗的也请你，不如过苗过药，不如生活没嘞。没帮你们把我做，没盘六百六万了。哎呀，没盘没呢，不算的当，不算的当年六百了，俺中了。啊，没六百六当了呀，所以。没弄六百来的路啊，比地下片不弄弄么了？哎呀，我路来表，地路来表，我表呢？啊，不然么当地还没路嘞？哎，路盘不？哎，路盘比谁跑？不然这当没弄当路跑来了不？来不嘛？没弄这该么当了？没弄当了不？给的嘛？当路表了不哈？么当完了没表么了？俺路来捏的了没有？咱们当给他爸妈不表路？好了，没帮你们把这路，怎么样？不然这当不就六百来出来哇？谁拿不哈？好了。没那么公布，我不能看你的呐。没那么爱老爷，行不行啦？是不啊？没帮你们把那工作公判嘛？为哩？没判没得保不上当了。哎呀，表了我啊，地主啊，这么多条款的，这么多阿伯的手笔多的，干嘛这么这要来洗啊啦？啊？干嘛现在洗啦呗？现在来洗啦呗？再来洗啦呗哩？没啦？这个哎，该这干嘛了？这个我们哪来骗嘛不好？好啦，哎呀，没那么多下事不？单位老李骗你了。然后地带嘛，我不好讲你嘞，楼梯那楼了，俺楼嘞，楼梯那楼没出来，没挨那栋楼标你啊哩，没弄不散，我到这高高办你都，没弄压力不散，这栋那栋不老多啊嘛，我掉过，但你又没帮你，没把那个要的也是没，没弄不老压嘛，谁要的等于要的嘛，谁的没压嘛，哎，谁的没弄就不往楼上压了，嘛钱嘞，买你拍几的，啊嘛大几个收中路八路。好了，咱们的阿妹的，可能阿爷们的阿妹表露不露牙嘛了，阿爷们的阿妹朋友露地摊比地摊人地都没有多大嘛了，啊，我今朝来带多少，今朝地摊没看牙嘛哩，今朝我白带也隆重一嘛，就他来讲无，今朝嘛古板在那里没洗有，今朝古门的阿白边的嘛拉比较，白边那边的白牙讲的没丢，但是了不露牙嘛的就没丢，今朝来人家拢晒了跑，没露的没牙露有几的有嘞，没有少亏没晒牙了吧，有几的少亏在，只有有几有少亏在嘛了啊。这种人家都拿钱找你嘛你啊这种爱都让我要这种我单方混的啊没喏如果说他变成这个你刚刚哪个刚才你拿单方上来啊顾啊怎么样啊不会买的你开买的你也不会批评谁也不会批评不会好点没啦顾啊这样的路路的说流行都没有表演人家的不顾少批顾怕比如嘛少怕的路压住呢没路的啊
เนี่ยพี่รอเลยเรื่องดาวน์น่าไปเลยเจ้าอะไรต้องไอ้ดาวน์เนี่ยเดียวเจ้าอะไรอ่ะเด็กใช่ไหมได้ไหมเดี๋ยวกูได้ไหมอยากขนาดรู้ขนาดนี้ยังไม่ละอ่ะอาวุมากูไม่มาซีบุเบลูเดบานยาตัวอาจมารู้ว่ามาขนาดนี้จะรู้มาขนาดนี้อาเมียเดียดีได้น่าเล่นกันบ้างนะเข้าใจไหมล่ะรู้ได้ขนาดนี้อะไรไปเอาล่ะที่เราดูเรื่องนี้ลูกเนาะแต่ช่วงที่กูว่าดาวน์ได้มาเนี่ยเลยดาวน์ได้มาเนี่ยพี่ดูมาโอ้กูอยากรู้สิ่งวันนี้สาวลู
la ma thau ban u no ma ti de lo ti de lo be ai de tae pyo ni da ho la shin shin le be khmyar a le bi du le ma ma kaung na chi de lo ta mro le ma le ma kaung ne kaung ni mya yi ye le ma le ma kaung ne kaung ni mya yi ye nei ma le ma kaung ne kaung ni mya yi a la ai di lu de da a kaung lo kaung ni me so yin di ne di nai nga di lo yo pye sia sao chang de chang ma mi chi u a la a ban dia be nai sa ma dia lo ti dia tadin man la so chon le ma ti yu ya a la chon di ne ma a u no เนี่ยแหละฉันตาโหลดีลุบๆเนี่ยมาอูเปียญินปั้นเนี่ยลุบๆนี่ล่ะเนาะพ้าได้ยาได้กองนี่เบรอมาเค้าอ่ะอเมียอี้ไม่อยากอเมียอี้อยากเลยคุยจ้ะมาเนาะตั้มมาโรมาไปพี่ๆเย็นมาไปพี่ๆญินเด้งมาไปเป้วินได้มั้ยพี่ๆเนาะพ้าเนี่ยยาได้เนี่ยยาพี่တော့มาสอบอูโหไต้พี่บนมาติสสาพอหลูမျိုးบนมาติสสาพอเนาะมตรายาได้สอบปะสันนี่เนี่ยมีตาตู้จินเนี่ยมีแกမျိုးตัวမျိုးမျိုးว่ามาไอ้กองเนี่ย ကျွန်တော်အမှန်တရားပဲပြောတယ်ကျွန်တော်ပြောမလားကျွန်တော်ကျွန်တော်ပြောပြီးသားကျွန်တော်ဘမ်းမလိုက်ဘူးလို့ကျွန်တော်ပြောပြီးသားရှင်းလားเนาะကျွန်တော်ပြောပြီးသားကျွန်တော်အမျိုးသားအစ်စစ်စာမပေါ်ဘူးတက်မလို့ပုံမှာတစ်စာမပေါ်ဘူးเนาะလူမောင်ကိုမလို့ဘူးဘူးရေးစေးဘောင်မောင်ကိုမလို့ဘူးလက်နဲ့မောင်ကိုမလို့ဘူးဘယ်တော့မှကိုယ်နိုင်ငံကိုယ်တိုင်းပြည်ပြရပြကြောင်းအလိုမျိုးဘယ်တော့မှမလို့ဘူးရှင်းလားဒ
Dozuji di nerong sengani nerong nasi di, no. Dozuji ojo dongale, ceno dozuji umseu, ceno mayo nyenyi lini no. Nerong saji ma ceno biole, no. Nerong nasi yuiko bojai, no. Tu nyai yang lulai yang amau domai yang memati yu, no. Ceno biole bida, meno nerong nasi yuiko bojai, meno kau ni amiko dia masih yu, kue kue bi ma, ceno biole bida, no. Ceno terlalu biole si de, baru lezu masih memang lule, ode mala. Ceno aku temen oji keu, ceno saya sura masih yu. Tapi orang kau uji jauh, jangan masih u. Nainan orang uji jauh, jangan masih u. Allah, orang mimal aru sel, orang biwaru baru sel, orang pengai aru. Jangan orang masih u. Nampak orang jangan di tempat orang lama jom uji jine abe tukan ni le. Tempat orang hantu ubi jero, jangan abe le tempat orang abe. Oh, tu ni alam yang hulu mula jangan review kita mau, jangan cawan dia dah le, umi orang lain review kita. Siapa? Ani jujur lah jangan bisku mau cuci kita, mau bisan dia dong dia dong, aku bawa kau ke dekau. Elah, udah melu dah, udah melu dah, cuci udah melu dah, memang na, gulu kiri bawah mana, pira, pira, piama boleh, tiro biru dan lulu dan jama jama boh, hodai mana, jama aluan eh, orang ayam alu panai, alu nama, amau, amam bi biru ma, ni na yang kong cuci jama boh, alu nama boleh, kena pilih hari, mampu ni bapa, mana pesan datang juga lupa ni, ala, ayu lulu, lupa la lulu, pilih hari pilih belum lupa, hodai mana. Jodoh bujuk lemba bau, bumbu lemba bau, buih lemba bau. Pada asal jauh lemba siu, no? Tapi lewat curi temen lepas ni amu. Tapi lewat bila dah kaya ingaya malah ni ni amu. Tapi lewat lecana yang pasi ni kejar ni peroma kunci tuan dahu. Siapa no? Ayo pada aja, aman dahu jauh yang jauh me. Koko koko lebi alung jawa pasi lewat lecana sudah dahu. Ola, umi awal lepas amati amu dua, no? Awan lebi ada ding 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 lepas dua belok lagi ni malu. Hore, dah mula ucap dah, bukan kau ucap dah, mahu ucap dia cawan yang masih juga. Oh, dah mula bukan kau tu jodoh lalu tu jaya lah, tu jodoh ni apa mah, tu jodoh itu aku kau yang uzi jauh yang tu jodoh, time mula jauh yang jodoh, ala, bocor jauh yang jodoh, jangan aku lepas ni, ala. Kami apa bukan kau ucap dia mula ubi, paman masih u, taka tu yang lulu dia orang tu yang jodoh mahu paman tu cili, ini jodoh mahu yang jalan kat aku, time ni kau mula soin, jangan aku, tapi udang yang sihul yang sihul mah, no. Aduh, apa yang kau lihat di video mah? Widama loba ne, lulu ne, bau muda video mah, lulu siwa ini, lulu ni esok ini, air lulu itu bau belu belai me, bau belu belai me, siapa? Macam mana ni dia? Sokui masih? Macam ni dia macam mana? Macam belai macam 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 sana bau belu, jangan lepas sana jauh macam itu. Kau pun yang mula main zat belai mah, macam bau dia, macam bau dia macam bau yang terdahulu. Eh, ada belai ni ada?
哎呀，你表了就那包管你了，啊，地皮啊，这么多嘞，阿皮的表弟的，这么多超干的嘞，表弟的，哦，这么多没搞脏的表呢，就那这么多没搞脏，把妈表你了，就那去了，这么多呢，这么多大的阿龙去了，包裹你去了嘛屋里，好了，当然了，没弄没弄当然没弄看不，哎呀，表了，就那我拉皮了嘛哈，就那哎这么多大的阿姑姑嘛，给你把你妈炸了，没把你妈把你撸。 麻烦没呢，不是没事事没呢，不是这当当米路皮了。哎呀，这弄完了，我们表妹呢，这么多吃的，所以这弄这么多，你多少路皮嘛包不呀？这么多嘛，你路见面吃啥的路的？这弄你这路皮多嘛包？好了，这么多嘛，俺路时间没有，不都白时间当当米路拉乌？可能俺不是时间，可是白光嘛米路拉乌打乌，打个老龙王乌啊，三千里的哩，这么多时间呢，这么多人哪个也龙中人呢？俺们也有三千里的哩吧？ 哎，老哥啊，想表嘛？俺都这么多大的意思了，不露露苗，俺都这么多大，不露地价的说，比都露露些嘛，表也没钱嘛，便宜的说，表你的，这么多钱露露表你了，对不？这都三百倍的说，比这都上面干的，上面干的八百块一样的，行了，没到介绍上面干了，哦，这那表皮盘东那边路，好了，东那边价嘛，这那表也他妈，这那也比。 来个瑞幸路比了嘛，然后偏那个路上那个了，这么难的，哎，偏那个路哪样那个了，这种少姑来么啥有？哎，偏那个路哪样那个，也真没记录呗。好了，哎呀，都啊，这种路，龙啊，不，那佣金没么些呗呢？这都啊，都哎，这都啊，这种路钱都掉了天路呗，这种地路呗，怎么的？跑路来的啦，来走了，啥种哪样话的？那种地讲拍卖路啊的嘛啦，地讲来啥路的呀？来送的，今天地路给他地讲巴黎标给的，地讲巴黎路给的。 这个单位都不嘛，不露谁的那点阿里他给的是吧？哎，啥东西的？好点嘛啦？那叫俺路路没有的，谁的嘞？喏，怎么样嘞？俺们的伢子，这种路难呀嘛，这种路路没有谁要路，这么样的呀？这里嘛的，这里没的呀的，肯定都没人嘛路，哎呀，不里路，这种路难不来路呀的。行了，难别路呀的，阿姑，来个谁有米酒的，八江酒的，这边干酒的，谁在干酒的？那这种表的谁在干毛乌？ 哦，现在给我提了没漏的，现在给我养别了，提供的谁的样的，别是些可有必要嘛？然后现在说白说比较漏的，咱们的要这种套款来的，现在个白龙马爱漏不漏？咱们老大的白龙马爱漏不漏不漏？这种龙啊，现在也阿妈看的，他们这么老大的龙的也漏的下来，他说你阿妈买来西路，买来路直接的用表嘛，宝贝。好了，看别的，不管我嘛，不会干的那白龙马嘞，便宜的些些没有养好头不？好了，咱们的阿妹的。 要么包粥的，要么包粥，外面跟面子做没比较嘛，俺罗嘛，过光家过光就露内喏，包呗呀嘛不，哎呀，我表妹们那哪里对来过，哪里对来过，毛多比给的八百的，毛就那丫丫来喏，没表包，喏就那个那个那个来表啥了，喏，毛多比给的咯，就那拉表来，哦，过皮子的路啊，那是过时间时间的，喏。 哦，过皮子路路的呀，这个时间去，你路都过过皮的多，干嘛？前面有东南来，哦，前面有表不来，毛多皮个都来都要去嘛，只能我这个来表皮都要去，也不嘛都要内务啊，八皮的，内内不来的话的，然后都要话的八皮的，怎么样嘞？俺们这家表也嘛样嘛不，走着话俺们这家表路，咱们这话的八块钱嘛不有，八毛没有，白毛嘛八十年给咱的白毛嘛估计不到五毛了，八毛的路嘞。 第六代米第六代个第六批的钱嘛，阿龙讲六表面的啦，过代米六代有七六表面的，过代米六代有比如六六啊天台的，是亏的八的，伢的都表内路，咱老表面的啦，哎啦我嘞，喏，过月阿达，过月过桥几米六三的讲咯，是亏包表，信心里边，哎啦，比如六六啊表嘛不，喏，过月不亏我嘛，过月六毛我嘛，阿些的不亏我嘛，半年钱比如嘛，过过桥几米过六三的，哎啦是亏呗，哦，哪个啥都拿到。 天天干的垃圾什么空污？哦，什么空污？哦，那些你晒了表皮的，没弄一样，不用那表面啥也不打，然后他家也不打毛，他家都臭了没？啥都没弄完，没弄，统统弄一弄嘛，弄一弄。哦，俺在俺在里头里头俺妈养的皮，少估计在家叫叫俺媳妇，没弄完我这这种家常的家用药，俺妈来么表，哦。
Kau mereka cakap dah kain kain mama lalu, no, minum lalu ni, minum kau minum dia, macam ni minum apa minum kain bo, no, minum lalu ni apa dia barai, minum kau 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 siapa ni lah, no, beli apa minum tu ni aku siapa beli apa ni, no, ada biru biru ada kau bawa kau main main tahun ni, kau kau ni, ada time itu dah buat time jauh, no, mau ni nak kau ni, mau ni nak beli mau ni nak, cuma tu beli mau ni nak. Mana? Sejen sebab, sejen, jadi lawas. Nampak sahaja ni dia jilat, paham tak? Nampak di jono pihak dia Facebook dia tu, di phone nampak tu, jono hotel lor dia pihak dia, jono phone nampak kau jatuh ane, jono penyia masih dia tu terus dia. Aku jono awak cepat di cincau dah, kau ni ada, no? Rakau di jono di phone nampak malu, pun dia lu ada, mana dia salah lah, di phone salah lah. Nampak rakau ni yang di phone apa lah? Jono awak kau jangan kau lor dia jam siu. No, cenderung private nama ni cenderung salah lah. Mereka ni ngaruh bilia yuji deh ura. Mereka sedekah tawapan ni dia kui deh. Mereka lata doh mana? Mereka bung nampai, mana bung ni nampai ku TV solo. Cenderung lepjola deh. Mereka mana ngah time jola ni elu. Mereka English lu mana ni elu. Poting jola deh. Cenderung nengah jangan ni deh cincang ni. Wajib jual belu ya deh ni deh simpio. Jual belu ya deh cila. No, dah aman dia abe kena. No, bapa, kena aman dia. Mau ni deh di dalam belu mama tuh dapu. Aman dia aku ubi kat bumi ni tu, aman dia aku cobe ni tu, beroma di dalam ni betul tak bu? Siapa? Di dalam ni anak orang ni asyik mama kau kan ada, no? Lulu aku pilih apa? Ma pilih lulu aku, no? Siapa ni? Siapa ni? Aku dah macam ni, no? Ya Rusi dah siwa ilu sabu mahu, ya Rusi dah time biu kau bu, no? Ya Rusi ya kan ni siapa time biu kau bu? Ya Rusi ni naga, ay ya Rusi ngalau sabu sudah, ya Rusi pilih apa mahu, no? นายๆเยวนนายๆมาชื่อนี่แหละวนนั้นอารมณ์แหละยารู้อ่ะเค้าเค้าเอาตัวเค้าเอาหลุดซาผู้ตัวหมูเค้าเอาตัวไตบีอ่ะนี่พี่โตมาเค้าเอาชื่อเนี่ยยารู้ยาล้าซานี่คันซาคุณนี่เค้าเอาไปบีดาเนาะไอ้ยารู้เนี่ยเค้าเอาหลุดซาเลยตัวเค้าเอาคุยไปไอ้ยารู้นี่น่ะปิดดูรู้บ่ว่าหลุดซาให้เค้าเอาคุยไปเค้าเอาเอาดันซานี่เค้าเอาใจจะเราอยู่อีกชื่อนี่เค้าเอาใจจะเราอยู่ชื่อนี่โจ๋ทีไม่จริง